Peb los nres txog ntawm ib qhov chaw nyob ze ze ntug dej, dej nyob no xwb. Nres kiag tsheb no tsua li yog thaj tsam 30 yoj, 30 yoj ces txog nram ntug hiav txwv tej ntag ntag, tab sis mas no no kawg twb tsis zoo mus ua si li, tsis zoo mus da dej, tsis zoo mus ua si li rau qhov no dhau, nyob ntawm no no dhau. Xav xav tias nyob tom tsev sov sov, xav tias nyob tom tsev sov sov, ces tuaj txog tom ntug hiav txwv no yuav mus dhia kiag rau hauv pas dej, rau hauv hiav txwv kiag seb puas txias no ua cas. Tuaj txog no es no li no xwb, twb tsis zoo mus hauv, mus kov dej li. Xib, ze ze thiab no na, tab sis mas mus kov dej los no no thiab, twb tsis tau mus kov, nyob nraum no ntsia xwb, cua tuaj li no rau yus xwb twb no txaus. Zoo nkauj kawg ntawm no na. Yog tias no yog yus qhov chaw da dej na, yog lub beach rau yus nkaus xwb na. Oh, it be nice. And it has to be hot, like 100 degrees. Yuav tsum sov txog li 100 thiab ntag yom. 37, 38 nyob rau cov sab tim ub, teb chaws tim ub na. Mas yus thiaj li kam mus da dej pob no, no li no xwb. Yuav cas da dej li cas na. Ok, and then txoj kev no nws los kiag ntawm ntug dej, ces hav zoov nyob kiag ntawm qab thiab xwb os. Nyob puab kiag hav zoov lawm thiab xwb. Cov no tseem yuav los thaij duab. Rov qab thaij duab dua lauj. Ok, rov qab. Ok, hnub no peb caij tsheb ib hnub thaij duab li no xwb tiag, tsis muaj dab tsi ua li tiag peb na. Get a good last view here. Hiav txwv loj loj, dav li dav, xyov nws dua twg li os puag tom tej no.